מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים, דף קי"ב עמוד א'. לאמיר אנהייבן די לעצטע שורה דף קי"א עמוד ב'. די גמרא האט ארומגערעדט זאכן וואס זענען סכנה, אדער זאכן וואס ברענגען צו עניות, די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן אזא סארט נושא. לאמיר אנהייבן די לעצטע שורה דף קי"א עמוד ב'. דאכיל תחלי, איינער וואס עסט קרעס, ולא משי ידיה און ער וואשט נישט זיין האנט נאכדעם, מפחד תלתין יומי, שפירט עס קומט אויף זיך אזא פחד פאר דרייסיג טעג, און האט מורא אבער ווייסט נישט פון וואס ער האט מורא, פשוט פארוואס? ווייל ער האט נישט געוואשן די הענט נאכדעם. די זעלבע זאך איז אויכעט דמסוכי ולא משי ידיה, איינער וואס נעמט בלוט איז מקיז דם פון זיין shoulder ס און ער וואשט נישט זיין הענט נאכדעם, מפחיד שבעה יומי האט ער מורא פאר זיבן טעג, ווייטער פילט ער אזא anxiousness, ער פילט א מורא אין זיך און ער פארשטייט נישט פארוואס, און דאס האלט זיך פאר זיבן טעג. דשקיל מזייה, איינער וואס שניידט זיך די האר, ולא משי ידיה און נאכדעם וואשט נישט די הענט, מפחיד תלתא יומי האט ער מורא פאר דריי טעג. דשקיל טורפריה, איינער וואס שניידט זיין נעגלעך ולא משי ידיה און ער וואשט נישט זיין הענט, מפחיד חד יומא האט ער מורא פאר איין טאג, ולא ידע מאי קא מפחיד, ער פילט עפעס אזא פחד אויף זיך, אבער פארשטייט נישט פון וואס ער האט מורא. זאגט די גמרא ווייטער, אאיסיא דאגי לפחתא, איינער וואס לייגט זיין האנט אויפן upper lip, דאס הייסט ער לייגט זיין האנט זיין הענט דא, דעמאלס דאגי לפחתא, דאס איז א לייטער כאילו דא קען מען צוקומען צו פחד. די זעלבע זאך איז אויכעט, ידא אפיסא, א מענטש וואס לייגט זיין האנט אויפן קאפ, ס'הייסט ער לענט זיך אן א גאנצע צייט אויפן forehead, אויפן שטערן, דאגי לשינתא, איז דאס א וועג אז א מענטש זאל איינשלאפן, א מידעקייט זאל קומען אויף אים. זאגט די גמרא ווייטער, תנא האבן מיר געלערנט, אוכלין ומשקין תחת המיטה, איינער וואס לייגט אוועק אוכלין אדער משקין אונטערן בעט, אפילו מחופין בכלי ברזל, זאלסטו וויסן אפילו ס'איז צוגעדעקט מיט א כלי ברזל, ממש גאר שטארק צוגעדעקט, זאלסטו וויסן ס'העלפט נישט און רוח רעה שורה עליהן, א רוח רעה איז שורה אויף דעם. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, לא ישתה אדם מים א מענטש זאל נישט טרינקען וואסער אויף א טונקעלע פלאץ, א פלאץ נישט דא קיין לעכט לא בליל רביעיות ולא בליל שבתות, נישט מיטוואך נאכט און נישט שבת ביינאכט, פארוואס? ווייל ס'דא שדים רוחות רעות וואס זענען שולט אויף דעם, איז אז דו גייסט טרינקען, דעמאלס זאלסטו וויסן גייסטו אריין אין א מצב סכנה. ואם שתה אויב האט יא געטרינקן, דמו בראשו מפני הסכנה, זאל ער וויסן אז ער איז שולדיג ווייל ער לייגט זיך אריין אין א מצב סכנה. מאי סכנה? וואס איז די סכנה? אויף דעם זאגט די גמרא, רוח רעה, ס'קומט אויף אים א רוח רעה. יעצט ואם צחי, וואס איז אבער למעשה? ס'איז מיטוואך נאכט, ס'איז שבת ביינאכט, ס'איז טונקל, נישט דא קיין לעכט ס'איז גארנישט דא דא, אבער ער איז דארשטיג, מאי תקנתיה וואס זאל ער טון? זאגט די גמרא אזוי, נימא זאל ער זאגן שבעה קולות שאמר דוד על המים, זאל ער זאגן די זיבן קולות וואס דוד המלך האט געזאגט על המים, והדר נשתי און נאכדעם קענסטו טרינקען, שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, קול ה' על המים קל הכבוד הרעים ה' על מים רבים, דאס איז די ערשטע, קול ה' קול ה', צווייטע קול ה' בהדר, קול ה' שובר ארזים ושבר ה' את ארזי הלבנון, די פיפטע קול ה' חוצב להבות אש, די זעקסטע קול ה' יחיל מדבר יחיל ה' מדבר קדש, די זיבעטע קול ה' יחולל אילות ויחשוף יערות והיכלו כי לעומר כבוד. איז אז ער גייט דאס זאגן, דאס איז א סגולה כאילו מיט דעם קען אוועק נעמען יעדע יעדע כ'ווייס יעדע שד וואס דא דארטן אדער רוח רעה וואס איז דארטן, און מיט דעם נאכדעם האט ער עס געזאגט קען ער גיין טרינקען זיין גלאז וואסער. ואי לא, אויב קען עס נישט זאגן, ער ווייסט נישט אויסווענדיג, צו עס איז א פלאץ וואס מען טאר נישט זאגן, וואס זאל עס זיין, ער קען נישט זאגן דאס, דעמאלס נימא הכי, כ'האב עפעס א אנדערע עצה פאר דיר, זאל ער זאגן אזוי, ליל שפן אניגרון אנירדפון, עפעס א לחש, כאילו די ווערטער ליל שפן אניגרון אנירדפון, און ער לייגט דערצו, בין כוכבי יתיבנא, איך זיץ דא צווישן די שטערן, בין בליעי שמיני אזילנא, איך גיי דא צווישן דארע מענטשן, צווישן דיקע מענטשן, זוך דיך א צווייטן קרבן. כאילו, ער רעדט צום שד און זאגט, איך דארף האבן א טרינק יעצט, ס'דא דא גענוג אנדערע מענטשן, בעסערע מענטשן פון מיך, דארערע מענטשן פון מיך, גיי זוך דיך א צווייטן קרבן און לאז מיך אפ. ואי לא, אויב קען ער דאס נישט זאגן, צי האט ער מורא זיך צו נוצן מיט אזא סארט לחש, אי איכא איניש בהדיה, אויב איז דא נאך א מענטש מיט אים, יענער שלאפט זיך טונקל, אויב אזוי נתערר זאל אים אויפוועקן, ולימא ליה און ער זאל יענעם רופן און זאגן אזוי, פלניא בר פלניא, ער רופט זיין חבר, און כאילו ער זאגט אים פלוני, דער זון פון פלונית. מיט דעם וואס ער זאגט האט ער זיך, האט יענעם, מיט נאך איינעם זעמער דריי מענטשן, איינמאל ס'איז דריי מענטשן ווארט אויף דעם די שדים, אז מינוט ס'איז דריי, קען זיך שוין שולט זיין אויף דעם. און ער זאגט צו אים, צרכינא מיא, איך בין דארשטיג פאר וואסער, והדר נשתי נאכדעם קען ער גיין טרינקן. ואי לא, האט נישט קיין צווייטן מיט זיך, וויל ער אים נישט אויפוועקן, איז דעמאלס וואס די עצה? ער זאגט אים מקרקש נחתמא אחצבא, זאל ער גיין און קלאפן מיטן דעקל אויפן פאס, און כאילו מיט דעם וואס ער קלאפט דארטן מאכט ער א נויז כאילו אז ס'איז דא נאך מענטשן דארטן, אזוי פארשטייט ער אז דער שד וואס זעט אה ס'איז נויזי ס'איז דא מענטשן קלאפן דא, מסתמא דא נאך אסאך אנדערע מענטשן אויכעט, עט אים נישט שעדיגן. והדר נשתי נאכדעם קען מען טרינקן. ואי לא, ווייטער ס'נישט דא קיין דעקל דארטן, ער האט נישט קיין וועג וויאזוי צו מאכן דעם נויז, נשדייה בה מידי, זאל ער עפעס אריינווארפן אינעם פאס אריין, והדר נשתי, און נאכדעם קענסטו גיין טרינקן. זאגט די גמרא ווייטער תנו רבנן, לא ישתה אדם מים א מענטש זאל נישט טרינקען וואסער, לא מן הנהרות ולא מן האגמים בלילה, א מענטש זאל נישט גיין טרינקען פון נהרות אדער אגמים ביינאכט, פריער האט מען נאר גערעדט פון מיטוואך און שבת, דאס איז סתם, האסט א גלעזל וואסער, אבער ס'איז טונקל, איז א פלאץ פון א סכנה, אויב אזוי זאג איך דיר דאס איז דווקא מיטוואך און שבת, אבער דא סתם א גאנצע וואך, זאל א מענטש נישט טרינקען לא מן הנהרות ולא מן האגמים ביינאכט. ואם שתה, אויב האט ער יא געטרינקען זאלסטו וויסן, דמו בראשו, דו ביסט אליין שולדיג, עפעס איז געשען, זאלסטו וויסן דו ביסט שולדיג, מפני סכנה. פרעגט די גמרא מאי סכנה, וואס פאר סארט סכנה? זאגט די גמרא, סכנת שברירי, ס'איז עפעס א בלינדנעס, א זאך וואס קען מאכן א מענטש בלינד, דאס קען קומען אויף אים, איז אז א מענטש גייט אויף אזא פלאץ און ער טרינקט דארטן פון א וואסער, זאלסטו וויסן, אזא סכנת שברירי איז דא אויף אים. ואי צחי, אויב למעשה ביסטו דארשטיג, מאי תקנתיה, וואס זאל ער טון? זאגט די גמרא ווייטער דעם זעלבן זאך, אי איכא איניש בהדיה, טאמער איז דא נאך אנדערע מענטשן מיט אים, לימא ליה זאל אים רופן די חבר און זאגן פלניא בר פלנתא, פלוני בן פלונית, כאילו די מאמע'ס נאמען, צרכינא מיא, איך בין דארשטיג. איז ווייטער זעמיר יעצט דריי מענטשן דא, איז די שד, פאר דריי עט ער נישט שעדיגען, קענסטו גיין צום נהר, קענסטו גיין צו די אגם און טרינקען וואסער דארטן. ואי לא, אויב קען ער דאס נישט טון, צו האט נישט נאך א מענטש מיט זיך, נימא איהו לנפשיה זאל ער זאגן צו זיך אליינס, פלניא, אז ס'איז א סארט לחש וואס ער גייט זאגן, פלניא, אמרה לי אמי מיין מאמע האט מיר געזאגט, איזדהר, זאלסטו אכטונג געבן, משברירי, דאס איז דער נאמען פון דעם שד וואס קען מאכן בלינד, שברירי נעמט אראפ א ווארט, א אות, שברירי, שפעטער נעמט אראפ דעם שין, ורירי, רירי, יירי, רי, צרכינא מיא, איך בין דארשטיג פאר וואסער, און שפעטער זאלסטו וויסן, בכסי חיורא, כאילו אויף די חי כלי חרס, צו ווייסע כלי חרס, צו נייע כלי חרס, זאלסטו וויסן, אפילו דו ביסט שולט אויף דעם, איך שטופ דיך אוועק, און מיט דעם קען ער גיין טרינקען פון דעם וואסער. איז געשטאנען די משנה ואפילו מן התמחוי, אפילו א עני שבת אפילו א ממש א עני, ער האט גארנישט, אפילו מזון שתי סעודות האט ער נישט, איז מוז מאכן זיכער אז אזא מענטש, דארף ער מאכן זיכער, און די גבאי צדקה מוזן מאכן זיכער, אז ד' כוסות באקומט ער. כאטשיג באמת נישט קיין מצוה דאורייתא, מצה אוודאי איז א מצוה דאורייתא, ד' כוסות איז נישט קיין מצוה דאורייתא, אבער נאכאלץ זאלסטו וויסן, ואפילו מן התמחוי דא א חיוב פאר דעם מענטש אז ד' כוסות מוז ער טרינקן, ער מוז מאכן זיכער אז ער האט ד' כוסות. דעם פרעגט די גמרא פשיטא, פארוואס זאל איך דעס נישט דארפן טון? ס'איז א מצוה. זאגט די גמרא לא נצרכה אלא אפילו לרבי עקיבא, אפילו לפי רבי עקיבא דאמר עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, וואלט איך געמיינט, אקעי, ס'איז נישט קיין דאורייתא, און איך וויל דאך נישט צוקומען צו בריות, כדי איך זאל קענען טרינקען ד' כוסות, מוז איך צוקומען צו א צווייטן, אפשר איך האב נישט קיין חיוב אויף דעם. זאלסטו וויסן דא איז אנדערש, הכא משום פרסומי ניסא, דא וויבאלד איך טרינק דאך אלס פרסומי ניסא, והוצאתי והצלתי וגאלתי ולקחתי, איך טרינק אלס פרסומי ניסא, זאלסטו וויסן מודה איז ער מודה דא, אז מען דארף, דו האסט נישט, קום צו צו יענעם, אבי דו זאלסט קענען טרינקען דיין ד' כוסות. זאגט די גמרא, תנא דבי אליהו, אף על פי שאמר רבי עקיבא עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, כאטש וואס רבי עקיבא האט אייביג געהאט דעם כלל אין לעבן און געזאגט, ענדערשער מאך דיין שבת חול ואל תצטרך לבריות, זאלסטו וויסן אבל עושה הוא דבר מועט בתוך ביתו. איין קליינע זאך דארפסטו יא צולייגן, א יעדער מענטש קומט אריין א שבת, עפעס א קלייניקייט זאלסטו צולייגן, ס'איז דיר שווער? ס'איז דיר דאס? פיין. אבער עפעס א קלייניקייט כדי צו מכבד זיין דעם שבת דאס זאלסטו יא טון. די גמרא זאגט מאי ניהו, געב מיר א משל, כאילו וועלכע זאך למשל זאל איך צולייגן וואס דאס זאגסטו לייג עפעס צו לכבוד שבת? אמר רב פפא זאגט רב פפא, כסא דהרסנא, א פיש, א געפרעגלטע פיש, וואס איז געמאכט אין מעהל, דאס הייסט עפעס א קלייניקייט אפילו עס איז נישט קיין גרויסע זאך, אבער עפעס א קלייניקייט זאלסטו צולייגן לכבוד שבת. כדתנן אזוי ווי אונז האבן געלערנט יהודה בן תימא אומר, יהודה בן תימא זאגט, הוי עז כנמר, זיי שנעל אזוי ווי א לעפערד, וקל כנשר, און לייכט אזוי ווי א אדלער, רץ כצבי, לויפן ווי א צבי, וגיבור כארי, לעשות רצון אביך שבשמים, דאס הייסט אפילו דו מוזט דיך אנשטרענגען, און אפילו דו מוזט עפעס מער מאכן ווי דו וואלטסט געזאגט דיין יכולת איז, זאלסטו וויסן, הוי עז כנמר, פארקערט דו זאלסט דיך אנשטרענגען, זאלסט דיך אריינברענגען אביסל מער, און פארקערט לכבוד שבת, זאל מען גיין אביסל צולייגן, דאס הייסט אפילו בעצם זאג איך אל תצטרך לבריות, אבער אביסל, א משהו, עפעס צולייגן לכבוד שבת, דאס איז יעדער מודה. תנו רבנן, שבעה דברים ציוה רבי עקיבא את רבי יהושע בנו, זיבן זאכן האט רבי עקיבא מצווה געווען רבי יהושע זיין זון, בני זאלסטו וויסן, אל תשב בגבוה של עיר ותשנה, ערשטנס, גיי מיר נישט וואוינען אויף איינע פון די הויכע פלעצער פון די שטאט און דארטן זאלסטו לערנען, אדער ווייל דו וועסט צוקומען צו גאווה, אה, ער לערנט א גאנצן טאג, מען זעט אים א גאנצן טאג, אדער וועגן דעם, אדער פשוט אלס ביטול תורה, מענטשן זעען דיך א גאנצן טאג, וועט מען דיך משוגע מאכן א גאנצן טאג, איז גיי מיר נישט זיצן דארט אויף די הויכע פלעצער, דו זיץ זיך אין דיין בית מדרש, זיי רואיג, לאז דיך דארטן, און לאז קענסט לערנען רואיגערהייט. ואל תדור בעיר שראשיה תלמידי חכמים, גיי נישט וואוינען אין א שטאט וואס יעדער איינער איז א תלמיד חכם, ווייל טאמער יעדער איז א תלמיד חכם און יעדער זיצט און לערנט, ווער וועט זיך עוסק זיין מיט די צרכי העיר, ווער וועט מתעסק זיין מיט זאכן וואס מענטשן דארפן האבן, גארנישט וועט פארן אין די שטאט, איז גיי נישט וואוינען אין אזא סארט שטאט. ואל תכנס לביתך פתאום, כל שכן לבית חברך, ווען דו גייסט אהיים אין שטוב, גיי נישט סתם אזוי אריין אין טיר, געב א קלאפ פארדעם, און כל שכן ווען דו גייסט אריין צו דיין חבר'ס שטוב, איינער קען עפעס טון דארטן א זאך וואס איז נישט אזוי צניעות'דיג, ווייל ער מיינט, אקעי, קיינער איז נישט דא, איך בין אליינס, און דו קומסט אריין פלוצלינג אזוי, אויב אזוי, עס איז זעהן זאכן וואס דו דארפסט נישט זעהן. איז פאר דעם ווען דו גייסט אריין געב א קלאפ פאר דעם, זאג אז דו ביסט דא, און כל שכן ווען דו קומסט אריין צו דיין חבר'ס שטוב. נאך א זאך, די פערדע זאך וואס איך זאג דיר, ואל תמנע מנעלים מרגליך, זאלסטו וויסן, זאלסט אייביג גיין מיט שיך, ס'איז א גנאי פאר א תלמיד חכם גייט ארום אן א שיך, אייביג זאלסטו ארום גיין מיט שיך. די פיפטע זאך וואס איך זאג דיר, השכם ואכול, זאלסט עסן פרישטאג יעדן טאג, פת שחרית, בקיץ מפני החמה, ובחורף מפני הצינה, אז אין די זומער עס איז אזוי הייס זאלסטו האבן די כח דערצו, און פארקערט אין די ווינטער עס ווערט קאלט, מפני הצינה, די פת שחרית וועט דיך העלפן עסט ווערן געהיטן דורכן טאג. די זעקסטע זאך וואס איך זאג דיך איז, ועשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. ענדערש האב ווייניגער פאר דיין שבת, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות אבער דארפסט נישט צוקומען צו יענעם. און די זיבעטע זאך איז, והוי משתדל עם איש עם אדם שהשעה משחקת לו. דריי דיך מיט מענטשן, זיי ביזי מיט מענטשן וואס דו זעסט זיי האבן גוטע מזל. דאס הייסט, ווען דו ווילסט עפעס טון, דריי דיך מיט מענטשן, באקאנט דיך מיט מענטשן וואס זיי זענען, דו ווייסט, שעה משחקת לו, דו זעסט ס'גייט זיי גוט. איז אמר רב פפא, אויף דעם זאגט רב פפא, לא למיזן מיניה, וואס האט געמיינט צו זאגן, גיי נישט קויפן פון מענטשן וואס שעה משחקת לו, ווייל אים גייט גוט און דו וועסט קויפן פון אים, סאו דו וועסט קענען דערלייגן דערפון, און די זעלבע זאך ולא לזבוני ליה, גיי אים נישט פארקויפן, ער וועט גוט קויפן, דו וועסט נישט גוט מאכן געלט אויף דעם. נאר וואס, אלא למעבד שותפות בהדיה, נאר וואס איך מיין צו זאגן איז, גיי מאך א שותפות מיט זיי, אז דו זעסט איינעם שעה משחקת לו, גיי אינוועסט מיט אים צוזאמען, ער מיט דיר צוזאמען וועלן ביידע האבן די מזל, יענער האט מזל, וועט די מזל אריבער קומען צו דיך אויכעט. אבער די גמרא לייגט שוין צו והשתא דאמר רבי שמואל בר יצחק, מאי דכתיב מעשה ידיו ברכת, שטייט ביי איוב, זעה איך פון דארטן אז כל הנוטל פרוטה מאיוב מתברך, אז ביי איוב איז געשטאנען אז זאלסטו וויסן יעדער איינער וואס האט גענומען א פרוטה פון איוב, ער אליינס, אויפן פרוטה אליינס איז שוין געווען די ברכה, איז אז ס'איז געקומען צו דיר, האסטו אויך זוכה געווען צו ברכה, און פאר דעם זאלסטו וויסן אפילו למיזבן מיניה, קענסט אפילו גיין קויפן פון אים, ולזבוני ליה אים פארקויפן, שפיר דמי נאך אלס מיינט עס אויך איז דאס אויך בסדר, דאס הייסט דו זעסט א מענטש וואס ס'גייט אים שעה משחקת לו, זיי עוסק מיט אים אין ביזנעס, אז דו קענסט אינוועסטן מיט אים אדרבה, טאמער נישט פארקויף אים, קויף פון אים, אויף דעם וואס איז זיין געלט, זאלסטו וויסן אויף דעם קומט די ברכה אויך. דערציילט די גמרא, חמשה דברים ציווה רבי עקיבא את רבי שמעון בן יוחאי, פינף זאכן האט רבי עקיבא מצווה געווען זיין תלמיד רבי שמעון בן יוחאי, און ער זאגט ווען איז דאס געווען, כשהיה חבוש בבית האסורין, מ'האט גענומען רבי עקיבא, און פאר לערנען תורה האט מען אים איינגעשפארט אין בית האסורים. איז דעמאלס בשעת ווען ער איז געווען אין בית האסורים האט ער אים אויסגעלערנט פינף זאכן. אבער די גמרא דערציילט אביסל וואס איז געווען די מעשה, פשוט פינף זאכן האט ער אים אויסגעלערנט, ס'איז געווען אביסל א מעשה דא, און די גמרא דערציילט עס ערשט. אמר לו, רבי שמעון האט געזאגט, רבי, דאס הייסט, רבי עקיבא, דו מיין רבי, למדני תורה, לערן מיך אויס תורה. אמר האט רבי עקיבא אים געזאגט, איני מלמדך, אנטשולדיגט, איך גיי דיך נישט אויסלערנען, דו זעסט נישט איך בין דא איינגעשפארט? איך בין אין תפיסה, אז דו גייסט לערנען תורה וועט מען דיך אויך איינשפארן, איז איני מלמדך, איך האב דיך נישט וואס אויסצולערנען, איך וויל דיך נישט אריינלייגן אין א מקום סכנה. אמר לו, האט רבי שמעון בן יוחאי אים געזאגט, זאלסטו וויסן רבי עקיבא, אם אין אתה מלמדני, אז דו גייסט מיר נישט אויסלערנען, אני אומר ליוחי אבא, וועל איך גיין צו מיין טאטע יוחי, ומוסרך למלכות, און איך וועל דיך מסר'ן, ער וועט דיך איבערגעבן צו די מלכות. ווי אנדערע זאגן אז יוחי איז געווען דער טעקס קאלעקטער און האט קיינמאל נישט גענומען קיין טעקס פון תלמידי חכמים, האט ער אים געווארנט אז דו גייסט מיר נישט אויסלערנען תורה, וועל איך רעדן מיט מיין טאטן, און מיין טאטע וועט זאגן אה, פון אים האט מען קיינמאל נישט גענומען קיין טעקס, איז נישט נאר וואס דו זיצט יעצט דא אין תפיסה פאר דעם וואס האסט געלערנט תורה, וועסט האבן נאך גרעסערע פראבלעמען אויכעט. איז אמר לו, האט רבי עקיבא געזען ווי וויכטיג ס'איז אים אז ער וויל לערנען, האט ער אים געזאגט אבער בני, יותר ממה שהעגל רוצה לינוק, פרה רוצה להניק, מער וואס די קליינע קעלבעלע וויל טרינקען פון די מאמע, וויל די מאמע פטור ווערן פון איר מילק. איז, איך פארשטיי דו ווילסט לערנען תורה, זאלסטו וויסן, פארקערט, איך זע ווי דארשטיג דו ביסט פאר תורה, זאלסטו וויסן איך בין אסאך מער, מיין רצון דיך צו לערנען תורה איז אסאך מער ווי דיין רצון צו לערנען תורה. אבער ס'איז א מקום סכנה, וואס זאל איך טון? אמר לו האט רבי שמעון בן יוחאי אים געזאגט, ומי בסכנה? רבי לעבן, ווער דען אין סכנה? והלא עגל בסכנה, איך דער עגל, איך דער יונגער קעלבל, איך לייג מיך אריין אין א מצב סכנה, דו ביסט שוין דא אין תפיסה, דיך האט מען שוין געכאפט, פאר דיך איז נישטא קיין סכנה, פאר מיך, מ'וועט מיך כאפן לערנען תורה, וועל איך זיין אין סכנה, אבער דו וועסט נישט זיין קיין סכנה, איז בעט איך דיר לערן מיט מיר תורה. אמר לו האט אים געזאגט, אם ביקשת ליחנק, היתלה באילן גדול, זאגט אים פינף טיפס פארן לעבן, און ווי מען זעט אז ס'נישט דווקא לומדישע זאכן, אדער א שטיקל תורה וואס ער האט געלערנט מיט אים, נאר וואס האט מיר געגעבן זאכן פארן לעבן, איז אפילו די זאכן וואס א תלמיד חכם רעדט, וואס א צדיק רעדט, אפילו עס נישט זאכן וואס הייסט באמת א שטיקל גמרא, א לומדות, א שטיקל, דאס הייסט נאך אלץ געלערנט. ער זאגט אים אזוי, אם ביקשת ליחנק, היתלה באילן גדול, אז דו ווילסט זיך דערשטיקן, הענג דיך אויף אויף א גרויסן בוים. איז ער געבט נישט דא קיין עדווייס וויאזוי מען הרג'עט זיך אוודאי נישט, נאר וואס ער זאגט אים אז דו ווילסט ארויסגעבן א פסק, און דו פארשטייסט א שווערע פסק ארויסצוגעבן, זאלסטו וויסן היתלה באילן גדול, זיי דיך מקשר צו א אילן גדול צו א גרויסער חכם, און אזוי וועסטו קענען איבערזאגן אה, דער פסק קומט פון דעם גרויסן גדול. דאס הייסט, זאג נישט א זאך פון דיך אליינס ווען דו פארשטייסט אז קיינער וועט עס נישט אננעמען. וכשאתה מלמד את בנך, ווען דו לערנסט מיט דיינע קינדער, למדהו מספר מוגה, גיי אים לערנען פון א ספר וואס דו ווייסט איז מוגה, עס האט נישט קיין טעותים. מאי היא? אמר רבא זאגט רבא, ואיתימא רב משרשיא, בחדתי, האסט א קליינע יונגל וואס הייבט אן צו לערנען, דשבשתיה כיוון דעל על, אז דו ברענגסט זיך אריין א טעות אין אים, דו גייסט אים עפעס פאלש לערנען, דער טעות בלייבט איינגעקריצט אין קינד, וויבאלד ער הייבט אן יעצט לערנען תורה, איז דאך אלעס פריש פאר אים, איז יעדע זאך וואס גייט אים אריין, גייט אים טיף אריין, איז מאך זיכער דו לערנסט מיט אים מספר מוגה, א ספר וואס האט נישט קיין טעותים. די דריטע זאך וואס איך גיב דיך, און איך זאג דיך לא תבשל בקדירה שבישל בה חברך, פשוט פשט, גיי נישט קאכן אין א קדירה אין א טאפ וואס דיין חבר האט שוין געקאכט דארטן. מאי ניהו, וואס מיינט ער צו זאגן? גרושה בחיי בעלה. אז דו האסט א גרושה, און דו ווילסט חתונה מיט א גרושה און איר מאן לעבט נאך, איז דו מיש דיך נישט אריין אין אזעלכע געשעפטן וואס דיין חבר איז שוין געווען דארטן. דאמר מר אזוי ווי מר האט געזאגט, גרוש שנשא גרושה, א גרוש וואס האט חתונה געהאט מיט א גרושה, ארבעה דעות במטה, אז זי טראכט נאך פון די אלטע, ער טראכט נאך פון זי אלטע, זיי טראכטן פון יעצט, איז וועגן דעם ס'מאכט צו קאמפליקעיטעד די מצב, איז גיי נישט חתונה האבן מיט אזא זאך. ואיבעית אימא דו ווילסט זאלסטו וויסן, נישט נאר א גרושה, א נאר וואס אפילו באלמנה מיט אלמנה זאלסטו אויך נישט חתונה האבן, פארוואס לפי שאין כל אצבעות שוות, וואס איז א לשון נקי, כאילו אז בשעת תשמיש נישט יעדעס וועט זיין די זעלבע, קען זיין פריער האט זי מער הנאה געהאט, יעצט די שלום בית וועט נישט קלאפן, פארדעם לייג דיך נישט אריין אין אזא מצב. און די פערדע זאך וואס איך לערן דיך אויס איז מצוה וגוף גדול, אז דו ווילסט מקיים זיין א מצוה און דאך האבן עפעס פירות דערפון, אפילו אויף די וועלט וועסטו האבן עפעס א טובת הנאה דערפון, וואס זאלסטו טון איז אוכל פירות ולא שכר, וואס דו זאלסט טון איז, גיי פארבארגן געלט, וואס דאס אליינס איז א מצוה, אז איך גיי פארבארגן געלט פאר יענעם, און זאג פאר יענעם, דו צאל מיר נישט צוריק, נאר וואס, דו זאלסט האבן א פעלד. מיט די געלט גיי קויף א פעלד, און איך וועל נעמען א חלק פון די פירות און דורך די יארן פון די פירות וואס קומען ארויס, וואס דו באקומסט עפעס א בעסערן פרייז אויף דעם, אויף דעם, דאס זאל זיין מיין שכר כדי צוריק צו צאלן די הלוואה. איז אויף איין זייט האסטו די מצוה אז דיין געלט איז ביי יענעם, האסטו די הלוואה, און אויף אן אנדערע זייט האסטו א שכר אויף די וועלט, פארקערט, האסט הנאה און דו קענסט נעמען דארטן די פירות. און די פיפטע זאך וואס איך לערן דיך אויס, איז מצוה וגוף טהור, אז דו ווילסט טון א מצוה און אויפן זעלבע צייט האבן א גוף טהור, נושא אשה ולא בנים. זאלסט חתונה האבן מיט א פרוי, מיט האבן קינדער, עסטו האבן די גוף טהור און די מצוה עסטו אויכעט האבן.